Sabano makasay. Diha mo na parmusik nami. Asa manotor hami. Baik kau majo di hami. Godang mula-mula. Samu permula kabian. Permula perhorasan. Dihita pergamanan. Nungari baik kau be parmusik nami. Godang mula-mula. Asa baik mamuse. Godang soba, asa tung soba hami hasuhuton, tu naliat na lulu, asa dohok na sida martangiang ditupahi ulaunon dengan uli mardala saat tu na marujuk. Baik ma permusik nami. Asa liak ma panggabihan, liak manang perhorasan, dihami marga manalu di bagas sa tikyon. Amang permusik nami, baik ma musik ne asa mga liatan. Jadi songoni ma nang di anak nami do parumain nami. Molo pitung anak do parumain nungaing di sona bang do takang ate nabui memeon nami asam berhite diulot di bagas sadarion oti do godang nagabi manabui terbaik kami gatin yak kapajayan itu dia benasida mangaluli apa bagan alom atau kari marsugut saya tu hatama natotong mama sumasu nasida. Jadi anak nami do parumain nami bui ma jolo mam. Jadi amang permusik nami asa huliak kami akan adenggan neng marmeme hami tu anak do paromen nami alani baik kamu ma musik na musik lahu marmeme.
sonima dia muna anak nami do parumain nami do dia bang do dia kang ison nunga si Allah rohani hami akarunga tubum nalaho pasahaton uli ni rohanami ima dinawar meme yang nakot do parometa asa songon do namatu mado no nami asa bagok nawar hal tuma naniagatan di robian asa horas ma yang nakot do parometan nama jalo sonima hami akarunga tubum nama ngalean jadi songonima dihamuna kang buru nami do na buru nami lain nami do iboto nami nakiningar di dos ni rohatta si sada tortor do ala di partikiam madeba uben nahu pasatami si sada tortor anggo di nama nabe nakiningan las madabe nabe do hamiate amang baru do tamuna baru lain nami do iboto nami jadi molo penungaing partikianon upasatai matu hamuna asa baik kamu ma hatamuna tu para mamuna songoni mau pasatami tuhamuna akarajan yang baru nami lo pasu-pasu pardonga saripeo ma na tulang do tulang sianggi ma rumah tangga si tiruoni to ka arena mengiuton so do hami noang akka borumuna bere do ibe bere noang dison gimana maras roha raja nami ton hatan ne batu ro si dohon nami dan sudah na pulung do sakot do dia dan sudah si benon na susadia tungpe tangan nami nang sebaju ngame marsobat wa hamuna ba ulima ro hamuna tuni mejo si dohon nami wa muna hule nami amang permusik nami asa marsobat hame itu hule namion ba majo mang nau bartusi
songoni ma katulang nuang sipatupan name Tuhan muna song padut ni nama tua ma titidon latinopa kolang-kolang pangorang na tu songoni penai sok paname meredo kamu huru-huru nami saya tu gulang ngama penasuna puasa time ma Tuhan muna. Jadi mau lihat madi hamuna saluhuna ang boru nami na boru nami lain nami doho iboto nami di bagas setikyo dinang tahalason ima yanakon nami do parumain nalang majalo pasu-pasu pardongas saripeon jale di bagas setikyon doho do las niro hamunay saha tuhami hula-hula muna di bagas setikyon di pasahat tamudo natinopani pamaretai ima ringgit siti suara jala doho dohami makalason aha akan pinasaha munai marbunga-bunga tangan nami di baik kamu nihutur daka-daka merdabuan ebeng-ebeng anak ni bodok parumai majalu pasu-pasu pardongas saripeon la saluhuna dohami tong hula-hula muna di baik kamu na marbunga-bunga tangan nami doho hebeng alane martangi yang mahami tutuhat tahi saya di pasu-pasu tuhat tamakana ni ulan ni tangan muna kang boru na boru do tamulay do iboto nami di balia kamu dang marmara di huta pedang mahua dia kasaluhu na si jamon ni tangan muna saya totong ma di ramoti Tuhan totong mahamu di pasu-pasu soni mah sa ni hata nami tuhamuna pamoron nami saluna jadi dos marohata di hamuna pamoron nami asata jalo asahata do si tiu-tiu ate nunga dos rohata nak kiningan alai pe bolarung pertikiat tado pe saya dido akadunga tubon tasabi-sabi minna jadi hulalan nong toy ma tasabi-sabi maka pergelengot ta alai las sai nong ala tajalo ma siti tu song ni mados marwata te jadi dihamuna permusik nami masih hol dohami asapia ka pasu-pasu di pergelengon nai pe kauma godang sabi-sabi. Jadi song ni ang boru
doakan buru nami lain nami do iboto nami nung amarsi horasa behita dia pala tikyo di ulau tahun las marohan nami tutu madapat kamu hamu petung las dorohanan rohamu madapat kami alani tajalo mate hasahata do sititu dos marwata jadi songoni badi hamu na para musik nung amarsi horasa behami na marhula hula marboru alani baik kamu ma musik nai asa hasahatan nai asa nitahuma ay tio binay tu panuhatan bay mamang si tio tio padong ma tu hasahatan Papadong matasa oras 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 jadi ala jowot nama hula-hulatta di hamuna pamuruan nami tong majo disok kamu lau manomu nomu raja ni hula-hulatta marga si amora asabay kamu matong hubas muna jadi songonima dihita marga manalu terlumoy boro nami asa baik kamu barisam muna asa tapasah pertikianon tu hula-hulay rajai marga si mamora jadi di hamuna tulang nami hula-hula nami si mamora ala jawon nami nama hamu raja ni hula-hula martongan ni alaman tupogon ni alaman nami hupasahat kami pertikiano tu hamuna kora-kora ni parborota marga manalu asa tawa embabarisata suang-songonima nang di hula-hula nami tulang nami sure mahamuna hula-hula nami na supaya hugare kami asara pak udur malahita raja nami oras madira jai hula-hula nami
lima hula-hula nami hula-hula persiasan hula-hula naboto. Batu Bara Siregar.